dong, kan masih batuk tadi Bunda dengar Kinat. Gitu. Kan mau ya. Nggak usah makan yogurt dulu apa tahu usah. Gak usah makan obat udah. Gak usah makan obat. Nggak sembuh dong berarti ya. Sakit batuk terus dong Kinannya. Jatuh. Jangan Jangan. nanti masuk ke dalam. Jatuh. Iya jatuh ya.